Abraham ရဲ့အသက်တာကမြေကြီးမှာအသက်သောအရာကိုသူယူဆောင်လာတဲ့သူဖြစ်တယ်။မြေကြီးမှာလူမျိုးစုတစုကိုသူကပေါ်ထွန်းလာစေတယ်။ Abraham ရဲ့မျိုးနွယ်ဖြစ်တဲ့ Israel Israel ဆိုတဲ့မျိုးနွယ်ကိုသူဟာမြေကြီးမှာယူဆောင်လာတဲ့သူတယောက်ဖြစ်တယ်။အဲ့တော့သူ့ရဲ့အသက်တာမှာဘုရားသခင်ကဘလိုမျိုးအလုပ်လုပ်ခဲ့တယ်လဲ။ယူပါယုံနဲ့ဘုရားကအလုပ်လုပ်ခဲ့။ကပ္ပောက်ကျမ်းခန်းကြီး73အငယ်14ကနေ18မှာကျမနဲ့အတူဖတ်ကြည့်အောင်။လောတသည်အာဗရန်နှင့်ခွာ၍သွားပြီးမှသာဝရဘုရားသည်အာဗရန်ကိုခေါ်၍သင်ရှိသောအရက်ကတောင်မြောက်အရှိအနောက်သို့မျှော်ကြည့်လော့သင်မြင်သောမြေတစ်ပြင်လုံးကိုသင်နှင့်သင်အမျိုးအနွယ်အားငါသည်ကာလအစဉ်အမည်ပေးမည်သင်အမျိုးအနွယ်ကိုမြေမှုန့်ကဲ့သို့ငါများပြားစေမည်သို့ဖြစ်၍လူသည်မြေမှုန့်ကိုရေတွက်နိုင်လျှင်သင်၏အမျိုးအနွယ်ကိုရေတွက်နိုင်ကြလိမ့်မည်သင်ထား၍မြေကိုအလျားအဖြစ်၎င်းအနံ့အဖြစ်၎င်းရှောက်သွားလော့သင်အားငါပေးမည်ဟုမိန့်တော်မူ၏တဖန်အာဗရန်သည်တဲကိုပြောင်း၍ဟေဗြုန်မြို့မန်ရေသပိတ်တောသို့ရောက်ပြီးမှနေရာကျ၍သာရဖျားအဖို့ရစ်ပလင်ကိုတည်လေ၏အာမင်ဖျားကအာဗရန်ကိုဒီနေ့မှလောတနဲ့အာဗရာဟံခွာပြီးတဲ့အခါမှာသူစီရောက်လာပြီးတော့ပြောတယ်အာဗရာဟံမင်းကငါအမွေပေးမယ်အာဗရာဟံမင်းနဲ့မင်းရဲ့သားစဉ်မျိုးဆက်နေဖို့ရန်တော့အမွေငါမင်းကိုပေးမယ်အဲ့ဒီအမွေမျိုးကိုအရင်ဦးဆုံးမင်းလက်တွေ့မပိုင်ဆိုင်ခင်မှာယူပါယုံထဲမှာမင်းဟာအရင်မြင်အောင်လုပ်ဖို့ရန်အတွက်လိုတယ်ဖခင်ကကျမတို့ပိုင်ဆိုင်မျိုးကြီးမှာအတိတ်သောအရာတွေပိုင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်အရင်ဦးဆုံးယူပါယုံထဲမှာဖန်တီးခိုင်းတယ်။ယူပါယုံထဲမှာကျမတို့ကိုညင်ခိုင်းတယ်။အဲဒီအဖြစ်အပျက်မှာကျမတို့သင်ယူရရှိတဲ့အရာတွေအများကြီးရှိရယ်။အာဗရန်ကိုဖျားသခင်ကကြိုတင်ပြီးတော့ညင်ခိုင်းတယ်။ကျမနဲ့တူပြောပါအောင်ကြိုတင်ပြီးတော့ညင်ခိုင်းတယ်။ကျမတို့ဒီသဇုံတစ်ခုကိုလုတ်တဲ့အခါခါတိုင်းမှာအရင်ဦးဆုံးအဲဒီလုတ်တဲ့အရာကကျမတို့ရဲ့အတွေးခွန်နယ်ပေထဲမှာအရင်ဦးဆုံးဖြစ်ပေါ်ပြီးပြီဖြစ်တယ်။အရင်ဦးဆုံးကျမတို့အဲ့ဒါကိုတွေးပြီးသွားပြီပြီးတော့မှပဲလက်ကနေပြီးခန္ဓာကိုယ်ကနေပြီးခြေထောက်ကနေပြီးပါးစပ်ကနေပြီးအလုပ်လုပ်တာအဲ့တော့ဘာမဆိုကျမတို့ရဲ့ဘဝတက်တာတွေမှာတစုံတစ်ခုမဖြစ်ခင်မှာအတွေးခေါ်နေပေမှာအလုပ်လုပ်တဲ့အတွေးခေါ်နေပေမှာအရင်မြင်ရတယ်ဆိုတော့ညီကောင်မအားလုံးကိုသတိပေးခြင်းဒီမှာဖခင်ကအာဗရန်ကိုဘာလုပ်နေတာလဲဆိုတော့လက်တွေ့ဘဝမှာအာဗရာဟံတစုံတစ်ခုပိုင်ဆိုင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်အရင်ဆုံးအာဗရာဟံရဲ့ဒီအတွေးခေါ်နေပေမှာသူ့ကို vision ပုံရိပ်တွေကိုမြင်စေချင်တယ်မြင်ဖို့ရန်တော့သူ့ကိုတိုက်တွန်းတယ်မြင်ဖို့ရန်တော့သူ့ကိုစ조사ခိုင်းတယ် hallelujah မြင်ဖို့ရန်တော့အာဗရာဟံကိုအားစိတ်ထုတ်ခိုင်းတယ်အာဗရာဟံမြင်ကျင်လဲမြင်မမြင်ကျင်လဲနေဆိုပြီးတော့ထားတာမျိုးမဟုတ်ဘူးအာဗရာဟံကိုငါမျိုးဖော်ပြမယ်မင်းမမြင်ကျင်လဲငါအတင်းမြင်ခိုင်းမှာပဲဆိုပြီးတော့ပြောတာမျိုးမဟုတ်ဘူးဒီဂျမ်းဘိုက်ကထူးခြားတယ်ဖခင်ကအာဗရာဟံအိတ်နေတဲ့အချိန်မှာလာပြီးတော့ယူပိုင်ုံဖွင့်ပြတာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့အာဗရာဟံကိုယ်တိုင်ကအဲ့ဒီမြေကြီးတစ်လျှောက်ကိုရှောက်သွားပြီးတော့သူပိုင်ဆိုင်လာမဲ့တနေ့မှသူပိုင်ဆိုင်လာမဲ့မြေကြီးတချောက်ကိုရှောက်သွားပြီးတော့ဒီမြေဟာတနေ့ကျရင်ငါပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာဖြစ်လာမယ်ဆိုပြီးတော့ဖခင်ကအာဗရန်ကိုရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့မြင်ခိုင်းတာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ကျမယုံကြည်ရဲ့ဒီနေ့မှာမိတ်ဆွေသင်ရဲ့အသက်တာထဲမှာရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့ယူပါယုံတွေကိုမြင်ရမယ့်အချိန်ရောက်ပြီ။ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိနဲ့အိမ်မက်တွေကိုမတ်ရမယ့်အချိန်ရောက်ပြီဖြစ်တယ်။အာမင်။သင်ဘဝတတဆိုရင်ချင်းနေနဲ့အဘိဗေမဲ့ချင်းနေနဲ့ညီငွေချင်းနေနဲ့သွားနေရတဲ့ဆိုရင်ဘုရားသခင်ကသင်ကိုဒီအာဗရန်ကိုလှုံ့နှိုးတယ်လို့ပဲသင်ကိုလှုံ့နှိုးနေတယ်သင်ဒီနေရာမှာပဲရည်ရှည်နေရမှာမဟုတ်ဒီနေ့မင်းသွားရမယ့်နေရာကိုစတင်ပြီးတော့အိမ်မက်မက်ပါသင်ဟာမြေကြီးမှာသမိုင်းသက်ကိုရေးရမယ့်သူဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့သမိုင်းသက်ကိုရေးမယ့်သူကအရင်ဥဆုံးလက်နဲ့မရေးခင်ပါကျမတို့အရင်ဥဆုံးအံတွေးခေါ်နေပေထဲမှာအရင်ရေးဖို့ရန်အတွက်လုပ်တယ်။ဒါဘုရားသခင်အာဗရာဟံကိုလုတ်ခိုင်းတဲ့အလုပ်ဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။အာမင်။ဘုရားသခင်ဟာ
တစုံတစ်ခုသူမလုတ်ခင်မှာအမြဲတမ်းမှာသူကအရင်ဖွင့်ပြတယ်ဆိုတာကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်ဖခင်ကတစုံတစ်ခုသူမလုတ်ခင်မှာသူ့ဘက်ကနေအရင်ကြိုပြောတယ်ကြိုပြီးတော့လူသားကိုဖွင့်ပြတယ်ဗျာရိတ်ပေးတယ်အဲ့ဒါဘာဘောပြလေးဆိုတော့မတင်နေလေဖခင်သခင်ကအမြဲတမ်းကြိုတင်ပြင်ဆင်ထားတဲ့ဖခင်ခင်ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့တွေ့ရတယ်တစုံတစ်ခုသူမပေးခင်မှာကြိုပြောတယ်ဆိုခရဲ
Ngata, ngatami, ngatengo, aku pioni naria, pajang pioni lezo, ngateng dap jensen bidabi pelo dreja. Ada cuma lo sep puziamelo. Pihaknya cuma lo tuare lengki ma, pihaknya cuma lo gu cobio bida, cobian sen baby da pilih dua. Lo ada yari pihaknya cawpa me, lo ada kuni itu siani lama pilih de. Pajang lezo pihaknya cote jensen bidare. Abraham tu pihaknya, tamain tu gu yiro me, nejima. Israel sura mionwe gu, pihaknya pihpo zero me. Terus de nezia neau pihaknya biro me. Ame eri dua pihaga, tapi change ama web jenis mana mau pene? Abrangu jodin biro jenis baby dah sura, saya cuma yasi. Tenjo le Tony lagau me, pihakin tenjo jodin jenis baby dah sura, tiba. Tapi mana tempat la me bawaga? Tapi mana pihaga jenis baby ama hobi? Aku kerega ni bela, aku kerega malam makaba bu. Shekabha mati mashimi kharega bhele. Thinwa chodin pjinsin baby dhari pshite. Dhajamlu bhiya tengu. Ma pshik khingreya ne akhu kharega jo piyora. Akhu ma piyora. Yen solo ne lo mathe maane. Tani cha ma be bhiya ke ngao pila ma be piyora ma hobu. Bapalo khu kharega jo piyora le. Bapalo ngao khu kharega jo tibo lo le. Bapalo khu kharega ngao yubayam jo thaya ma le. Bapalo le so bhiya ke thinwa pjinsin baby dhari pshite dhajamlu. Amin. Jadi ane ni pihak yang baca mulu biarai bela, balu yubayung bela, balu yubayung ni cuma rata semua yang dua lole sura. Pihak yang cuma rugu yungji jen atau azi jen. Yungji jen cuma rugu atere ma pihsi jen. Yungji jen ni shaulan aw pihak lolo jen. Yungji jen sura aga ma pihsi re yari go pihin ni tu ke tu atas senjum pihde. Hallelujah. Amin. Baca mulu cuma rugu pihak yang jobi ro piora. Adi bih pihak yang a Tetapi kalau kita pihak kita baru jual pelbagai soal, jemaah orang mian lencan sih sejane. Jemaah orang lemah kat kiri ni jom dua arah. Biarkan arah ni jenis arah. Pihak yang tiga sejane, ngah, tenjat jenis baby dah mian lencan sih ba. Nampak kuat lor. Juba yang ngah jemaah orang amir lemah, pihak chen sih dek, teh lemah teh bir. Tapi ni mah, tenha, awam mian mesra tiga soal. Tengah teh lemah passionate dinau dengan pihak dah mah pihak. Atau mah lucian esaiti, pichian esaiti, tenyujian esaiti, jozajian esaiti, atuhcian esaiti, lurigo wemnyaian esaiti, tiahojian esaiti, titwinsantecian esaiti, atau do yarigo piujian esaiti. Cuma re atau mah pih pola mah pih. Atau mah jubayonga amire mah ludiawi atau mah shini re sunsarigo ashamedin bire. Ludiau ye atere machine ni le kong ari go shengden bi le. Ludiau ye atere machine ni le titun pantinai mu suanyi le go shengden bi le. Ludiau ye atere machine ni le joza atomu le go shengden bi le. Yubai yuan tengo shengden bi le. Ake lo mei zi tima a sheng nene ni le. Ata sheng yong miya li bai pi ni le. A sheng mishi le tata ma toa ni ari soe. Then yubai yuan shibo lu ni la. Then yen tata rima payar ke nga Lame anaga matu biro me tamain terjual. Aku kira ni tengo cobi ro pun jangan cene. Eri ayat tema cuma ro di payah dek. Ashen Beijing o kanzaya le. Ashen ne tenye yuba yone go deh ha. Ayam lana imam sira. Hallelujah. Amin. Ero yuba yoshi jangan nado kuar cuma ro go. Let we lose some zire. Yuba yoshi eluria di ne ma bahalo ya mamzi. Bahalulu bahagia memandu, bedualu doa memandu itu ribshade. Ame jubahyum sihir itu riharo, latui lode. Macam ini lah jubahyum suraga, pungye kumye amjeme mahobu, sekui enjent kure mahobu. Alu dasoi no, luaran jubahyum sihir lude ibe. Jubahyum sihir suraga, sekui enjent tata kure mahu. Jubahyum sura anakane patta biro, latui lode samzire, doa terkupshade. Anakane patta bi dini kerega bilie. Let we low sound zhe. Rata yang jubayong shi lo shi yang bapya lam le. Let we low sound zhe ne.
Satin lame. You buy your shimishi lutia or blue quajabit and thin nine the laser. Do dine palo ni lays or gin thin nine. Do dine lone ni area, and do you buy your shia yaribe. May you in Gigi labour, Ludia, the need the name Pimmy ain't it? So they jarred to a you buy your wa Popo, papa, poama, toalabu. And I do a you buy your mepher. The more Ludia got the zone the cool tea transcendent, the zone the kuma to a iron side bureau, pandemote they would do long need it. So in they jarred to a you buy your wa the name a tea transcendent Ludia, they bampinashin the out, innovator day out, entrepreneur day out, pillabo pilling. I'm going to lose the yoga, the yahoo, the pins in it, suit down in it, swing. These are the three you buy at the name. The yahoo, see at the out. Pillabo, payas can shame on my goes up, you suit down, jump up, you lure your lumia, see the duty of pillabo pilling. Lose the to buy long nails or chill ocean, to buy you buy your she lays or damn your thing. I need you buy your tomorrow go. Low sounds it. You buy your much tomorrow and low sound, hungry, lumo mushy. You buy your she lotion, then ha. Josa Atomuri, Mindalare. You buy your shillishin, then lose our muria, beyond lay doare. To the pin, then lose our muria, payadic and lose a gene aari pillar. Hallelujah, amen. Abin, you buy your shillishin, top how muri, ya you lare. Then you buy your shill, ludia solution. Then boaga ningwezia, gown and boam hodo. Then boaga a mirama at the door aari go, ya you boy and drug. Josa Ato Biro, Topa Murego, Ya you boy and alone in it to Pierre. Topa Musra Pale, the my mamma Pipudi a yari. Lure Mamien Budi a yari. Lure Maja Budi a yari. Mapsin nine boos or a yari. The Loga yet the matare. And I got Mapsin nine moon loon in it. And I got Dicky Galama machine de boo. And I got Dicky Galama mayout de boos or a yari go. Then I Topa Mune. Ya use it. You buy yonga, mapchet theirarigo, psilazi. Ame, the chainonga, nijima luria, kaitua lochin, yetari, gari nebetwaya. Jame right ni nouns re, di, ni go nayoga, throw a you buy yum yard. Luria, not de lobe, pian, think out my base of bro, throw a you buy yum yard. And if you buy your mother, papisilis, or topamo ethego, ya, you boy and dropsy. Through Loga Dima, Luriga, not Lopia Mosra, Mapsin nine bull of the Matavi me. Throga, a better go Josa out of day. Throga, Nolins and Tare, a Jane Jane the race, send the Murray, D to Murriga, Shonin at Jane and Shide, a Loma Pit at Chain and Shide. Pauquemuri Pitore Chene, so shom Namuri, billionaire, millionaire, chi and wejiri, so shomuri, a myaji shi, Dabi Meletruha, let me show you, a chain chain, maomi machin, celebido, losam nizebe, losam nizebe, damet the yellow jayo, a little losam jia, drogo, topa muyashi lazire, loca jima luria, carnebe, yetanebe, the monebe. Kitoya and Mohodo Vene, Labo Matia and Miro, Chain Do Drima, My Mom Yazwa, We Quarren Niari, Kizuana in a Queen Yashila, Topamu Ya, you see. At the moon, you buy him she jinga, Nijima, Mashi did it a yarigo, Yashi zee, a pian a lerigo, pip of zee. Mays with Tila, Mays we go pay out the king, a pian lerim, Nijigo, Jula, Poyan, Dra, Panzan Hara, Pede. Jamantilon, Dia Pionia, Jen, Yujaka Balizo, a jolly, you buy your solution. The little bit of the matter. You buy your solution, Ludia Boma, or Nizan Lotan a yari, Ludia Boma, the name of Chilayame a yari, Popiari, a yabe, Lotan, a hope bari, the mamma, mammare. Tell me, you buy your love, Maho, you buy your payagin thing or beta. A pian a larim, Nijima Pilabo. Top hammu at the day, ya you nine boy and drap. Locum a mapipu de yarit, then absent chillabo. Locum a machibu de yarit, then absent shilabo. The mima majabu de yari, mamimbu de yari, then absent nyanya lana bo. Hallelujah. Dim yozama. Mayashi de yari, then absent yashi lana in boy and drap. Payagan tingu, you buy you. So, yeah, beat up today. Let me think you buy a day of Dambushi. Then you buy your go a yeji. Amen.
You buy your watch tomorrow, Papi Sales with separate jam. He be over that can you send it and a dick on it, Toma. Toja, Im yala, Nyaswado, Tati, a pound of the Naro go one and let Shija the Piri. Naro the Catino Wono go lagao. Now shut the door, Duzia go lagao. Pay shy way. Naro Yaman I tattle panel and do yachinga. I'm a show with Dija go on. Young Jijin or a sa oo see you, so lazy don't move the king and sugar, sit sit how shuja go on. Told the king, Mimi Shane, I tattle one yachin a down job. Shut your door, Yago, mape. Lawaka dine, I can be ma. Payad gay, Belino laya, Benite, Tino mui. At this shit, all the rain told me how Jesus or the seed that now shaking or cannon mud out the king. Tow shoes cinching though, up here. I'll say, Pierchen, a kinlo and longa. Joza jalo. Amen. A demaba miale solution. Emiala mias or the tati, a pound of the naruko wuy and leashi. Tati riga jamaruko wuy and leashi. Eight tati riabale. You buy your shea luriha. It is you buy your name a chee chakwin yara, jamarum yengayar. Yeshu credo kura milin jubayune di miju lagera. Yeshu miju lare kama, le pelare nine lagera moho. O babe pipi bong hang miju, twaji like ome, rory simbi la songa twaji me, so bro miju singer amho. Yeshu miju lare kama jubayon shi, ludare go kate mpoyandra yeshu lare. Eribin yeshu a ludare to a te cane. The way jubayon beam yaw swatu lo sound kere kama, a pian lepsela, ludam yone de kulong, a ye toyame buagan. Tara at the sweet payad came Yamagorim up yelling at the shinkwin yala. Hallelujah. Amen. You buy yunga a pian a lego pierce it. The mind the coolong of pian lazy. Lure a naga go pian lazy. Amen. Mesitilla, then will be a bit. You buy yunga. Then a naga go pian lazy. The young lina macabu. Then up in Lubang yas why a naga de pian lame. Hallelujah. Olympic champion nigga. Through didn't beat in it. No, now lean in it. Come Olympic pian lareka. Through pian giant. Through you know a gold medal. Yeah, baby. Then another call later. Through pian giant. Come on. Through you buy young. And I have a way more hope. The mind that go to in the boy and drop today. Bobby to two jar skills in a shim giant. I'm poor. Bobby to two jar it. Lose our more in it. Demuse at the jirema. At the door. A yare go base and nine poy and throw a low sound jar. Dilobe, tomorrow absent, tumiari lebe, young lady may say, thing is you buy young up. Tan mambawama, then be some dwabo yander, mahobu, piang and bedroma tingle, tan mambawama, be some dwabo yander, you buy young beer, mahobu. Then will be a beer, you buy young up. Then go up young lady, you see me, darling, I'm a cow, then absent, lurim yan, zoy boa, a tata, a drill, a young lady, you see, lame. Amen. That was made with this agent. Piangi Abraham of Pure Cadido Lube, then absent, lumio de garodi, gongji mingalao canzaya lame. And I tomorrow a cadido pit, Abraham, yonere cadido at rabbit. Piangi, then absent, lumio de garoha. A young alerigo, Yashi canza jalime. Then will pay a pere, you buy you. Payag get them pere, jimare to you buy you within her. Low sum jet absent, a young alerigo, ludetra, you sound like pay lame. And Dima Pure, to that daily, I think of one yanid. Tajamolo, any you buy you nothing of Babsy's silly solution. Naro the catain of one no hulagan pay shari. A tomorrow has you buy you shila lucianly. One ego peshanine. One zuraga, tomorrow at the dago, I young shook twazi de a yari, distraction pissi de a yari. Malo bene tanned hare a yari. Tomorrow pesha. Ludia, you buy mushila lotion to a young Susan Mushi at the dapilla. Malo at a dubuago, a chain, go macano. A malo at dario twin alone are my tape, Man Murray, Majuro, Pajamule, to a wow to attention agent, they bear to Nale, to Shin agent, Piakin, to whom at Harry Huaja Shea, to how any Huaja PBS on Boy and Rattachin eat up today. And I would do theatre at the Jamlo to our Ion Susan Mushi at the Dapchilar. Miss Utten Ion Sighted a Yaya Ranga, Gigi Mama Pchilar. Then Bao Ion Sighted. Then Ion Sighted Yak Gowne Yapchet, so Gowne Yama,
ကြီးကြီးမားမားဖြစ်လာလိမ့်မယ်။သင်အာရုံစိုက်တဲ့အရာမကောင်းတဲ့အရာတွေဖြစ်တယ်။အတိတ်ပဲမရှိတဲ့အရာတွေဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါတွေကပဲကြီးကြီးမားမားသင်ဘဝမှာနေရာယူလာမှာဖြစ်တယ်။အယူပိုင်ုံရှိခြင်းကသင်ကိုမှန်ကန်တဲ့နေရာမှာကြီးကြီးမားမားဖြစ်လာစေဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်လာလိမ့်မယ်။ဟာလေလုယာ။အာမင်။နောက်တစ်ခါယူပိုင်ုံရှိခြင်းကဘာဖြစ်စေလဲ။နှောက်ရှက်တတ်သောဒုစရိုက်ကို၎င်းပယ်ရှား၍ယူပိုင်ုံရှိလာလို့ရှိရင်နှောက်ရှက်တတ်တဲ့သွေးဆောင်မှုတွေကိုသင်ဖယ်ရှားနိုင်လိမ့်မယ်။အာမင်မကောင်းတဲ့မွေးစည်းဝါးတွေသုံးဆွေးခြင်းတွေမတရားသောမိထုံတွေကြာဆင်းခြင်းတွေအပြစ်လောက်ဆောင်ခြင်းတွေကိုသင်ဖယ်ရှားနိုင်လိမ့်မယ်။ယူပါယုံရှိတဲ့သူကသူ့ရဲ့ဘဝတသက်မှာမကောင်းတဲ့အရာတွေကိုနေရာမပေးတော့။နောက်တစ်ခါတော့ဗာပြောလေငါတို့မျက်မှောက်လိုက်ထားသောပန်းနှုံးနိုင်သူရောက်ခြင်းကအာမလျှော့ပဲပြေးကြကုန်အံ့။ယူပါယုံရှိတဲ့သူကအာမလျှော့ပဲနေပြေးတဲ့သူ။ဒီနေ့အဖြစ်ပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကခွန်အားနဲ့ပြည့်ဝသောသူဖြစ်လာတယ်။လူတွေကတကယ်တော့အားမရှိဘူးမလုံနိုင်ဘူးပြောတာကလေတကယ်တော့သူတို့တကယ်မလုံနိုင်လို့မဟုတ်သူတို့ရဲ့အထင်ကအဲ့ဒါကိုလှုပ်ဖို့ရတော့တောက်လောင်နေစိတ်မရှိလို့သူတို့ရဲ့အထင်ကအဲ့ဒါကိုလှုပ်ချင်စိတ်မရှိလို့လှုပ်ချင်စိတ်ရှိရင်ဒီတမကကျမတို့ဟာအားအများကြီးရှိသေးတယ်ပြောပါဦးလှုပ်ချင်စိတ်ရှိရင်ဒီတမကအားအများကြီးရှိသေးတယ်အာမင်အဲ့တခါတော့ကနော်ကျမကြားပူးတဲ့ဖြစ်ပျက်ကလေးตามันเนี่ยมิงกะลีเตี่ยวก็อ่ะเด้อทุบๆทุบท้านเห็นน่ะมาท้านไหนมูซะไม่ผิดน่ะตู้ด้วยดําเม้เด้อมี้นี่บาริเลยหลองยอคาไอ้อ่ะตันติดาอยู่มะพี่รอเนาะปี้ดาตันติดาตู้บโลท้านไหนเลยซะตู้กูตัวเราไม่ตีไล่ตะโบก็ตู้แท้มาตันติดาท้านไหนเนี่ยขนอ้าชี้พี่ตาเบ้อําเม้ตัวอ่ะไม่ต้องน่ะอะเยจုံลาได้อาคามาတော့ไอ้อ้าริอกုံลงอ่ะเนาะนันยูจาအားတွေကအကုန်ထွက်လာပြီးတော့အသုံးပြုလို့ရတယ်။ဒီလူတွေလည်းပဲတကယ်တော့သင်ဉာဏ်ပညာမရှိအောင်မဟုတ်သင်ခွန်အားမရှိအောင်မဟုတ်ဘူး။သင်မတက်ဆွမ်းနိုင်တာမဟုတ်ဘူး။အထဲထဲမှာရှိတယ်။ဒါပေမဲ့ဘာအတွက်သုံးရမှာလဲဆိုတော့မသိတဲ့အတွက် motivate မဖြစ်ဘူး။တောင်းလောင်ခြင်းမရှိဘူး။အထဲထဲမှာလှုံ့ဆော်ခြင်းမခံစားရအောင်။ယူပိုင်ရုံရှိတဲ့လူတွေကမိမိမှာရှိတဲ့အစွမ်းတတ္တိရဲ့မိမိမှာရှိတဲ့ခွန်အားတွေခန္ဓာခွန်အားဉာဏ်ခွန်အား hallelujah အားလုံးကိုအသုံးပြုပြီးတော့အသက်ရှင်နေသူဖြစ်လာတယ်။အာမင်အားမလျှော့ပဲပြေးကြကုန်အံ့ယူပိုင်ရုံရှိတဲ့သူတွေကပြေးသောသူတွေဖြစ်တယ်။ပြောပါဦးယူပိုင်ရုံရှိတဲ့လူကလမ်းလျှောက်တဲ့သူပဲမဟုတ်ဘူးအရှိန်နဲ့သွားသောသူဖြစ်တယ်။မိတ်ဆွေသင်အရှိန်ထဲမှာနေထိုင်နေတဲ့သူလားအမောတရားလမ်းလျှောက်နေတဲ့သူလားရက်နေတဲ့သူလားအချို့လူတွေရက်နေတဲ့သူတွေရှိရဲ့အချို့တွေဒီနေရာမှာပဲဘေးမှမရွေ့ပဲနဲ့တိုးတက်မှုမရှိတဲ့ဘဝထဲမှာရက်တက်နေတဲ့လူတွေရှိရဲ့တင်ယူမှုမရှိတော့ဘူးသူတို့မှာသူတို့ရှေ့ဆက်သွားဖို့ရန်အတွက်လည်းဘေးလမ်းကိုသွားရမှမသိပဲနဲ့ stuck ဖြစ်နေတဲ့လူတွေရှိရဲ့ဒါပေမဲ့ယူပါယုံရှိတဲ့သူတွေကပြေးနေတဲ့သူတွေဘဝမှာလှုပ်ဆောင်ခြင်းစိတ်တွေပြင်းပြနေတဲ့သူတွေတင်ယူခြင်းစိတ်တွေပြင်းပြနေတဲ့သူတွေဖြစ်လာလိမ့်မယ် hallelujah amen နောက်တစ်ခုကတော့ကျမတို့ဆက်ဖက်ကြည့်ရဲ့အခါမှာယုံကြည်ခြင်းကိုအစအဦးစီ၍စုံလင်စေတော်မူသောသခင်ယေရှုကိုစစ်စစ်ထောက်ရှုကြကုန်အံ့ထိုသခင်သည်မိမိရှိ၌ထားသောဝမ်းမြောက်ခြင်းအကြောင်းကြောင့်ရှက်ကြောက်သောအရာကိုမမှတ်ဖဲလဝါကတိုင်၌ခံပြီးမှဖျားသခင်ပြလင်တော်လက်ရပတ်၌ထိုင်တော်မူ၏ယေရှုကိုကြည့်ကြည့်ပါယေရှုကရှေ့မှာထားထားတဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းဝမ်းမြောက်ခြင်းဆိုရဲကျမတို့ခမည်းတော်ရဲ့ရှေ့တော်မှာကိုပြန်ရောက်စေတဲ့သူ့ရဲ့ဝမ်းမြောက်ခြင်းကျမတို့ခမည်းတော်နဲ့ပြန်လည်သက်မြတ်ခြင်းဖြစ်တယ်။ hallelujah အဲ့မဲ့အဲ့ဒီဝမ်းမြောက်ခြင်းကိုသူကထောက်ရှုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကားတိုင်းပေါ်မှာအသေးခံတယ်။တပိုးကယူပါယုံကကျမတို့ကိုအဖိုးခပေးနိုင်စေတယ်။သူကပြောတယ်ကျွန်တော်အသက်ရှင်ရတဲ့ဘဝအရန်ဖိုးခများလွန်းတယ်။အိမ်ရေးတွေလည်းပြတ်တယ်။ပတ်စံလည်းကုန်တယ်။အမှုတော်ဆောင်တဲ့အခါမှာဟောလူတွေကိုလည်းသီးခံရတယ်အမှုတော်ဆောင်တဲ့အခါမှာကိုယ်ကိုမကြိုက်တဲ့လူတွေကိုလည်းခွန့်လွှတ်ရတယ်ချစ်ရတယ်နာကျင်မှုတွေနဲ့သွားရတယ်အိုးပေးရတဲ့အဖိုးခါတွေအယံများတယ်ဘာလို့ငါပေးရမှာလဲဒီအဖိုးခါဘာလို့သင်ပေးနိုင်မလဲသိလားသင်မယူပါယုံရှိလို့သင်ပေးနိုင်တယ်ယေရှုကလောကကြီးအတွက်ကားတိုင်းပေါ်မှာအသေးခံတဲ့အခါမှာသူကဝမ်းမြောက်စွာနဲ့အသေးခံတယ်။ဘာကြောင့်မလို့လဲ။တနေ့မှသူပြန်ပြီးရိတ်သိမ်းရမယ့်အရာ၊သူအခုအဖိုးခပေးတဲ့အရာထက်သာပြီးကြီးမားတယ်ဆိုတာသူသိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့။အာမင်။မိတ်ဆွေ၊ယူပါယုံနဲ့အသက်ရှင်ပါ။
then be at a poor carriage, GG and energy, then be lame. Hallelujah. Amen. Now to go, Erima, Yeshua, car and moani bureau, to ha, car and lambo, a songy down shall care, car and boma, a songy down knee care, so tomorrow do ya. The boy, you buy on sheet, duale, a songy down digi lame. You buy on sheet, luga, game over, my pin machin. Boy, my pin machin, my yapu. You bound, you buy on sheet, drap, my land a woman, but on my yamam ho. You buy on sheet at the jamulo, naha, a songy down, pay a kind of lome. Hallelujah. You buy on a staying power, sure. Slitty tense it, the go be. Then go jetty nine it. Then go agile to piss it. Sway she to piss it. Thee can I need to piss it. Najamuri go. Nippamana mbu in it. Lame anaga go tissue be. Thee can I need to tango piss it. Daria jamaro. Hebe orasa. Can you send it? And a tickani toma. Niani, you buy on sheet at your cheese reaps it. Ero Jamaru Biamio, Kunaronga, Patama, Uzon Jamaru Duake, Gabaujan, a canny sato, and a sally and a sashago satoya. Loda di Abrane quabima, Tara Piadi, Abrango coy, then she do a yaga, down meow, a she and now do, meo gi lolo, piaga, bure. Abrahango, meo gi kind. Dima Pian, Abraham, go. A pima to Miego Mabekema. A yuzo Abraye, a tweedema, Abraye sing along tema, Miego Mimbo and the lures of Yati. Abrango, Ninjanese, Shibo and the Pian nozor. A Pianakin labour, Jamaro doesn't look pagin. Editor Jamaro, a young Ninjanese say sham, Yobam Ninjanese say sham. Amen. Mienjinga, a ye jide, so I would marry Dria. Oh, I mean, Mienjia, a ye jide, so Tibi, me, Miamiaswado, Yumji Duria, Mienja, the Puchindi. Tibi, Tabi me, Jubayo Mienjin. Payad King, a Pimia Jadego, Mienjin. Mienjins of the Kamian, I went pure, I'm hopeful. Sway lambido, need timer. Every ya a poma. Metayachin, Eri, Bawa tema, let we shintan toala lo shajin, Melojao, shit. A jong yin aro, when you messy, painy loopit. Nyan yam is a tea, a me, nyan boyan a dua, mammyan naimu. Nyan boyan a balloon nyam limbadi. Luri aumyan in our rojamaru mianabe. The be me, go to Aumin Jenna Pieteswa, Mamiemu. To marry a thin orima, down nechi. A thin nari, thin nechi, a thin nari, shida, nienabe. Daria loga ima pinna inesra, thee, loga jima daria mapinna in a case are mahobu. Ari pinna in a didn't buck up, bovi, jimare a yarinama pinna in deere, so jamaro, theeabe. Tabe me. And I go a twasore, a minero, mammyan debu, mammyan nine boopiane, and winning ye are ye, pietanata coopied. A rara which maro kind way boy and a lure, winning messy pumoy and a lure, pure winning messy pumoy and a lure. Gimare, you buy only mien nine posuraga, then shinnow winning or ye primbiagin lure. I've been now the quarrel, yongji gin lure. Ame, yongji de so yen, then ha. Nyan I lay me, pay a winyan or a pimpyari a yari, yongji mave than nyali. Oh, tomorrow, mammyare a yari ga, mashiam ho. Mammyare de a yari ga. Bounce like de a kama pillaris or tomorrow do ya, obama soba zo. Hydrogen, oxygen. Daha dung weedy pitted, tomorrow, mammyare. Tama in a coup bound like lucian, papi dolezro. Nyare. Rap today, Jesus re yap sila. Niyare wutu pide, Jesus re yap sila. Aro, mamiyare a yare ya, tuane do titan shini ye, along my pew. Tabi me yomji jene, yuba yongo bounce like a kama babila lezo, netu
ဘဝမှာမြင်ရတဲ့သက်သေဖြစ်လာတယ်ဟာလေလုယာလက်တွေ့ဘဝမှာအောင်မြင်ခြင်းဆိုတာခံစားလာလက်တွေ့ဘဝမှာမေဂါချဲ့ချ်ဆိုတာမြင်တွေ့ခွင့်ရလာလက်တွေ့ဘဝမှာအသက်သော innovation တွေအသက်သောပစ္စည်းတွေလောကကြီးမှာဖြစ်လာအသက်သော no time မှုတွေကျမတို့ရဲ့မြင်ရတဲ့လောကထဲမှာဖြစ်လာအဲ့မြင်ရတဲ့လောကထဲမှာမဖြစ်ခင်မှာမမြင်ရတဲ့လောကမှာဖခင်ကအရင်ဖြစ်ပေါ်စေတဲ့အဲ့ဒါမြင်ရတဲ့လောကတွေရောက်လာစေဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့ကိုဖခင်ကအရင်ဆုံးမြင်ခိုင်းတယ်အဲ့ဒီမြင်ခြင်းကကျမတို့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းလိုအပ်တယ်ကျမတို့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကဒီမမြင်ရတဲ့လောကကိုမြင်ရတဲ့လောကစီရောက်လာဖို့ရန်အတွက်တကားဖွင့်ပေးတဲ့အရာဖြစ်တယ်အတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဖွင့်ပြခြင်းနဲ့အရှင်တော်ဘုရင်တို့ဖွင့်ပြရင်တော့ချို့ရရမမြင်နိုင်သေး။ဘာကြောင့်မလို့ဆိုသူတို့ရဲ့အထင်မှာယုံကြည်ခြင်းမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းကဖျားသခင်ရဲ့နတ်နေရာတွေကိုကျွန်တော်တို့မြေကြီးကိုရောက်လာစေတဲ့အရာဖြစ်တယ်။ဥပမာအာဗြဟံအာဗြဟံကယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လူမျိုးကြီးရဲ့ဖခင်ဖြစ်လာတယ်။လူမျိုးကြီးရဲ့ဖခင်အာဗြဟံဖြစ်ဖို့ရန်အတွက်ဖျားခင်အစကတည်းက destiny လောက်ထားပြီးသားသူ့ဘဝမှာဖြစ်လာဖို့ရန်အတွက်ရည်ရွယ်ထားပြီးသားဒါပေမဲ့အဲ့ဒီ destiny ကိုအာဗြဟံရောက်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်အာဗြဟံဘက်ကယုံကြည်ခြင်းနဲ့သွားရတယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ရယူရတာဖြစ်တယ်အာမင်အမေဆိုရင်ယုံကြည်ခြင်းရှိမှဖခင်ရည်ရွယ်ထားတဲ့ပန်းနိုင်ကိုသင်ရရှိနိုင်လိမ့်မယ်အာမင်အဲ့တော့ကျမတို့ဘက်ကဖခင်ဘက်ကနေဖွင့်ပြခြင်းရှိရဆိုရင်မဲမပြီးသေးဘူးဖခင်ပြန်မဖွင့်ပြလို့နေမှာပေါ့လို့မမြင်ပါနဲ့ဖခင်ဖွင့်ပြရင်တော့မှကျမတို့ဘက်ကယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဖွင့်မှုရင်တော့လို့ရတယ်။အဲ့တော့ကျမတို့ဓမ္မရံဆိုရင်သရုပ်ထဆောင်ပါ။အေလိရှဲနဲ့သူ့ရဲ့ကျွန်းအကြောင်းမှာကျမတို့ကြည့်မြင်ရတယ်။တကယ်မှာအေလိရှဲကိုရန်သူတွေကဝိုင်းထားတယ်။အေလိရှဲနဲ့သူ့ရဲ့အိမ်ကိုဝိုင်းထားတယ်။အဲ့ဒီခါမှာသူ့ရဲ့ကျွန်းကရန်သူတွေကိုမြင်တော့ကြောက်ရွံ့တယ်။ဒါနဲ့အေလိရှဲကပြောတယ်ငါတို့ဘက်မှာရှိတဲ့သူကလောကဘက်မှာရှိတဲ့သူထက်တာပြီးများတယ်။ရန်သူတွေဘက်မှာရှိတဲ့သူထက်များတယ်ပြောတဲ့ခါကိုယ်တော့ဘာမှလဲကျွန်တော်တို့ဘက်မှာဘာလို့ရှိလို့လဲကျွန်တော်တို့ဘာများလုံနိုင်မှာမို့လို့လဲကျွန်တော်တို့ဘက်မှာဘာမှမရှိကိုရိုနာကျွန်တော်နှစ်ယောက်တည်းပဲရှိဒါပေမဲ့အေလိရှာပြန်ပြောတယ်မင်းမမြင်သေးလို့ပါမင်းမြင်ဖို့ရန်အတွက်ငါမင်းကိုဆူတောင်းပေးမယ်ဒါနဲ့အေလိရှာကသူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့သူဘာလုပ်လိုက်လဲဆိုရင်ဒီငယ်သားရဲ့မျက်စိကိုဖွင့်ပေးလိုက်ငယ်သားရဲ့မျက်စိအဲ့ခါပွင့်လင်းသွားတဲ့ခါမှာဖရာသခင်ရဲ့ဝိညာဉ်ရဲ့နေပေကပြင်ဆင်ထားတဲ့ကောင်းကင်တမန်လေးမင်းမြင်မင်းရထားနဲ့ပြင်ဆင်ပေးထားတဲ့စစ်တက်ကြီးကိုသူမြင်တွေ့ရဟာလေလုယတောင်တောင်လုံးကိုမင်းရထားတွေကဝိုင်းနေဒါဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီနေပရအရင်တော့ကမရှိတာမဟုတ်အရင်တော့ကလေးကရှိတယ်အမဲကျုံကမမြင်လို့သာမြင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက်ယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့လူလို့ရအေးလီရှဲကမြင်နိုင်တဲ့သူအဲ့ဒါမလို့သူကသူ့ရဲ့ငယ်သားပေါ်မှာဆူတောင်းပေးတယ်သူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကိုနော်သူ့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းကဒီငယ်သားရဲ့မျက်စိကိုဖွင့်ပေးတယ်ဒါကြောင့်အရေးကြီးတဲ့မိတ်ဆွေကျမတို့တစ်ခါတည်းမှာမမြင်သက်ဘူးဆိုရင်မြင်တတ်အောင်ကျမတို့ကိုဝိညာဉ်မျက်စိဖွင့်ပေးမဲ့ဝိညာဉ်ခေါင်းဆောင်တွေလို့တယ်ကျမတို့မှာယုံကြည်ခြင်းမရှိပေမဲ့သူတို့မှာယုံကြည်ခြင်းရှိတယ်သူတို့မှာရှိတဲ့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့သူတို့မြင်တဲ့အရာတွေကိုကျမတို့က impartation အဖြစ်ကူးဆက်ပြီးတော့ရယူလို့ရဟာလေလုယာအာမင်ဒါကြောင့်မလို့ကျမတို့အသင်းတော်မှာဆိုရင်ကျမရဲ့ဝိညာဉ်ဖခင်တို့ကျမတို့ဟာနှစ်တိုင်းမှာဒီ conference တွေကျမတို့သွားတယ်ပြီးရင်တော့ဒီ mega church တွေကိုကျမတို့သွားရောက်ပြီးတော့လေ့လာတယ်အဲ့လိုသွားအလကားသွားတာမဟုတ်ကျမတို့သွားတဲ့အခါငွေကြေးကုန်ကြမှုတွေအများကြီးရှိပါတယ်တော့ကျမတို့အချိန်တွေလည်းအများကြီးပေးရတယ်ဒါမဲ့ကသွားတာလေဘာသွားလို့တာလေဆိုလို့ရှိရင် invitation သွားယူတာသူတို့မြင်ရတဲ့ဝိညာဉ်ကြီးရဲ့နေပေထဲက anointing ကိုသူတို့မြင်ရတဲ့ဝိညာဉ်ကြီးရဲ့နေပေထဲကဖြစ်နိုင်တဲ့အရာတွေကိုကျမတို့လည်းမြင်ကျင်လို့ဖြစ်တယ်ကျမတို့မမြင်သေးဘူးဒါပေမဲ့မြင်ရတဲ့သူတွေစီကနေပြီးတော့ကူးဆက်မှုရယူတာ hallelujah အဲ့ဒီကျမတို့ပြီးခဲ့တဲ့နှစ်ကဆိုလို့ရှိရင်ပြီးခဲ့တဲ့ lockdown မတိုင်ခင်2020မှာဆရာကြီး Philip Mantova ရဲ့အသင်းတော်ကိုကျမတို့သွားတော်ရဲခါမှာတကစ်မေဂါချက်ရှိဖြစ်တယ်တနေ့မှာနော်၅ချိန်ဖျားရှစ်ခိုးတယ်တခါဖျားရှစ်ခိုးတဲ့ခါမှာလဲလူကြီး1000ခွဲ2000လောက်ရှိရယ်နော်သူတို့အဲတခါတပြိုင်နက်တည်းဖျားရှစ်ခိုးကြတယ်ကျမတို့ကိုကြည့်ပြီးတော့ဖျားသခင်ဒါတွေလဲလောကကြီးမှာဖြစ်နိုင်လားဆိုတော့ကျမတွေ့မြင်ရ
ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနေရာမှာပဲကျမတို့မရဘူးဆူတောင်းခိုင်းယူတယ်ဘုရားခင်ကျမတို့ကိုသူတို့မှာရှိတဲ့ယုံကြည်ခြင်းမျိုးကျမတို့ကိုထည့်ပေးဖို့ရန်အတွက်ဘုရားခင်ကျမတို့ကိုသူတို့မှာသူတို့မြင်တဲ့ယူပါယုံမျိုးကျမတို့မြင်နိုင်ဖို့ရန်အတွက် impartation ကူးဆက်ပြီးတော့ကျမတို့ရယူတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီ anointing ကျမတို့ပုံမှာရောက်လာဒီမလေးရှားကိုကျမတို့ပြန်ရောက်တဲ့အခါမှာ cell group တွေ lockdown ဖြစ်သွားပြီမဲ့လေဆက်လက်ပိုးပွားမှုတွေဖြစ်နေအဲ့ CIA Philip Mandova ရဲ့အသင်းတော်မှာ international cell group တွေရှိတယ်လို့ပဲကျမတို့အသင်းတော်မှာလည်း international cell group တွေရလာအဲ့မဲ့အဲ့ဒီယူပါယုံကဘယ်ကနေရတာလဲယုံကြည်ခြင်းရှိတဲ့ဖျားလူစီကနေပြီးတော့ကူးဆက်ပြီးတော့ရယူရတယ်အဲ့တော့အချို့လူတွေလည်းဒီတိုင်းအိမ်မှာထိုင်နေလို့ယူပါယုံမမြင်ဘူးဆိုရင်ဒီနေ့ယူပါယုံနဲ့သွားနေတဲ့လူတွေနဲ့ချိတ်ဆက်ဖို့ရန်အတွက်လို့သူတို့နားမှာသင်ရှိခြင်းကသူတို့ထံကနေပြီးတော့ကူးဆက်မှုရယူခြင်းကသင်မမြင်နိုင်တဲ့နယ်ပယ်တွေကိုသင်မြင်လာဖို့ရန်အတွက်ဖြစ်စီလိမ့်မယ်အာမင်အချို့ယူပါယုံတွေကယူပါယုံရှိတဲ့လူနားမှာနေမှအဲ့ဒီယူပါယုံကိုသင်ရတာအာမင်ကျွန်တော်တို့အသင်းတော်ကကျွန်တော်တို့ဝိညာဉ်သားသမီးတွေအချို့တွေဆိုရင်သူတို့ရဲ့ယူပါယုံတွေကသူတို့ကျမတို့နဲ့ချိတ်ဆက်လာတဲ့အခါမှာယူပါယုံတွေကပို့ပြီးတော့ရှင်းလင်းလာတယ်ပို့ပြီးတော့ပြည်ပြင်းလာတယ်ဆိုတာကျမတို့တွေ့ရတယ်သူတို့ကိုယ်တိုင်လည်းအဲ့ဒီအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယူပါယုံရှိတယ်ဝင်တာရှိတယ်လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းစိတ်တွေရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျမတို့နဲ့ဝေးကွာတဲ့အတော့အခြားလူတွေကတော့ဒီလိုယူပါယုံမျိုးသူတို့စီမှာမရှိဘာကြောင့်မို့လို့လဲဒါဟာယူပါယုံရှိတဲ့ခေါင်းဆောင်နားမှာနေခြင်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယူပါယုံကသူတို့အပေါ်မှာကူးဆက်ခြင်းခံစားရတယ်ဟာလေလုယာအာမင်အဲ့တော့ယူပါယုံမြင်ဖို့ရန်အတွက်ယုံကြည်ခြင်းကအရေးကြီးတဲ့နေရာမှာပါဝင်တယ်။အဲ့တော့ယူပါယုံဆိုတာကအနာဂတ်ကိုဖြစ်နိုင်တဲ့အမြင်နဲ့မြင်ခြင်းဖြစ်တာ။ယူပါယုံဆိုတာကအနာဂတ်ကိုယုံကြည်ခြင်းနဲ့မြင်ခြင်းဖြစ်နိုင်တဲ့အခြေအနေ possibility ဆိုတဲ့ mindset နဲ့မြင်ခြင်း။ယူပါယုံဆိုတာအနာဂတ်ကို negative နဲ့ပဲမြင်ခြင်းမဟုတ် positive နဲ့မြင်ခြင်းဖြစ်နိုင်ခြင်းနဲ့မြင်ခြင်းဘုရားသခင်ဟာလုတ်ပေးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့အမြင်နဲ့မြင်ခြင်းဘုရားသခင်ကလုတ်နိုင်တယ်ငါနဲ့အတူအလုတ်လုတ်မယ်ဆိုတဲ့အမြင်နဲ့မြင်ခြင်းဘုရားသခင်ကအနာဂတ်မှာဒီချိန်မှာကြီးမားတဲ့အရာတွေအခုလက်ရှိအနေထားထက်သာ၍ကြီးမားတဲ့အရာတွေငါနဲ့အတူအလုတ်လုတ်မယ်လို့မြင်ခြင်းဖြစ်တယ်ဘုရားသခင်ကအမြင်နဲ့ကျမတို့ကိုဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတဲ့အမြင်နဲ့မြင်စေခြင်းနဲ့မလုံနိုင်မှုမတတ်နိုင်မှုဆိုရအောင်ဘုရားသခင်ကျမတို့မတွေးစေခြင်းဘုရားသားသမီးတွေကိုဘုရားကန့်သက်ထားတာမရှိဘူးအဲဒီမှာအာဗရန်ကိုပြောတယ်မင်းလျှောက်သွားပါမင်းဘလောက်ထိသွားနိုင်လဲသွားပါအဲ့လောက်ထိငါမင်းကိုပေးမယ် Go as far as you can go သင်သွားပါသင်သွားနိုင်တဲ့လောက်ထိသွားပါအာမင်ပြောပါဦးငါသွားနိုင်တဲ့လောက်ထိငါသွားမယ်ငါဒီလောက်လည်းပဲငါမရက်တက်လိုက်ဘူး Hallelujah maximum ထိသွားရမယ်အာမင်အဲ့တော့သင်သွားနိုင်သလောက်ထိသွားပါအခုလက်ရှိလူတွေထကြိုသွားရင်လည်းရတယ်ဘုရားသခင်ကသင်ကိုကန့်သက်ထားတာမရှိဘူးအာမင်အဲ့တော့အာဗရန်ကသူ့ပြောတယ်အဖေဘုရားသခင်ကအာဗရန်ကိုပြောတယ်သင်မြင်သောမြေကိုသင်ကိုငါပေးမယ်အဲ့တော့အာဗရဟံဘက်ကနေပြီးတော့သူရှောက်သွားတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီမြေကိုသူဘလို့အနေနဲ့မြင်ရလဲသိလားမိတ်ဆွေဒီမြေဟာငါအတွက်ဖြစ်တယ်ငါအတွက်ဖြစ်နိုင်တယ်ငါအတွက်ဖြစ်လာမယ်ဆိုတဲ့ possibility ဖြစ်နိုင်ခြင်းရှိတဲ့အမြင်နဲ့မြင်ရတယ်အမေဆွေကျမတို့ရဲ့ဒီအုံနောက်ကကျမတို့ရဲ့ mind ကအမြင်ထဲမှာမေးခွန်းမေးနေတာဖြစ်တယ်24နာရီလုံးမေးခွန်းမေးနေသူကဒီနေ့မှာလူတယောက်ကအတွေးပေါင်း9000တွေးတယ်အတွေးပေါင်း9000တွေးအစင်းသားကြည့်ပါကျမတို့ရဲ့အုံနောက်ကမေကွန်းလည်းအငြင်းနဲ့ထုတ်နေသင်ထိုင်နေတော့မေကွန်းထုတ်နေသင်နားထောင်ရင်းနဲ့လည်းမေကွန်းထုတ်နေသင်သမင်းစားရင်လည်းမေကွန်းထုတ်နေဘေးဟင်းကိုနိုင်ရင်ကောင်းမလဲဘေးဟာဘလူကောင်းလဲဘာကဘာနဲ့ထည့်ပြီးလုပ်ထားတာလဲဆိုတော့မေကွန်းကိုကျမတို့ရဲ့မသိစိတ်သိစိတ်ကအငြင်းနဲ့မှမေးနေတယ်အဲ့တော့ tomorrow the question ဆိုရက်မေကွန်းထုတ်မှုနဲ့သွာလာနေတဲ့သူတွေဖြစ်တယ်။ဒါမှမမေ့စေချင်။အမေကမေးတဲ့အခါမှာ
Pongsan Namune Mili, Pongman Ampian. But a matter mu garo, Nabari Mani lays or a Migumu, Mili, Nabamale, Duba Male, Chinidi Bamale, Zure, what is wrong, Zure, Migum Mili? Not Pongsan Namune Migum Mire Yagaro, Nababsila Namely. The Ayaga Babsila Zimely, below Queen Yeshile. Sorry, what's possible? What's wrong? Sorry, Megon, Melo Yare, the mamma ho, what is possible? Ba, chit la naimele, below chilla naimele, below chilla in che shile, sorry, Megon Melo Yare, Megon Naku Melo Yare. At a man, the name of thing would challenge Lochina. You buy young shire luriga, Jamakunale Bure, you buy yonza, and I got go pin nine che, and your name, me and Jim Jede. And I got ma, nga dilu dilu lome, and I got ma, nga aumime, and I got ma, nga hankamzame, so pin nine che, she, and your name, me and Jim Jede. Nizimale, low sound, a yayare, matin, tweeto, tweetore, a yaria, pin nine genet, and me and we under lure. Nava money lays a me one of it into alumia. Jumarua, go go go, Naba mani le. Nalo daria, Pajamu Magauna le. Naba do have bobby yo soya le. Naba do da little look that da le. So what's wrong, Sure? A mene be jumaru mime so ye. Then you buy yo net twala re do dia mahote. You buy only two dollar dua. What's wrong with Megon dua Megam ho? What is possible? But if people are not Malaysian, Megon dua maybe lor, shinta ne dua people. And what's wrong with two dollar dua? Niye ma negative two koshie. Ma people, holwa, pa ma bi me, dua so laida, dua magang laida. Sure, jamaru ma negative ne mi ne two koshie. Luria Babson nine lay, lo mira ta. Bamani lay, sore yam mira, umyare. Babson nine lays or a bari pinny lays or a posse wins are. A jamaru go piad kinga, what's possible, ne? Ninzijan. Amen. It rela lure wo, no piad can can be wins are boy and dra, say no di. Susan may lose any yaku, say Lode a kama. Say yauka, what's wrong, Sure? May go nebian lare drua. Snayauka, what is possible, Sure? May go nebian lare. A mere mamataba, the mere may gunga maye, a pierre malim. The mere may go maye, a pierre malim. The mere may gunga. My, a pig up along, mamma, a pig up a marvay pit. Oh, mamma, gee, Sunday, I must say, I'm a papyolizu. Maruare, deep you, dine nine bamala. I don't dine, ma'am, hopefully. What's wrong? Marua, Nangong gave the pit. At the bottom, Megon told him, Megon of money. The little Megon told him, Megon are alone, I bamala. I can't wait to meet a man up to the address. A PR man up to the address. A PR man. A yeezy and misery. Tomorrow woman, man can a megoni. Meet a poy and a loade. Ame? Now, Pierre and Babu, a thomajar and Lulu Pansant Halley, so megon the melogian. Pian Pierre, Pian man, I'm a ho. At the mea and megon, Nabalo, Aumi and I'm a lay. So megon the mea. Nabalo, Gemma and I'm a lay. So, I'm going to go to the house. The house is a supportive load. The supportive load is a supportive load. So, I'm going to go to the house. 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 Hallelujah. I'm going to go to the house. I'm going to go to 24 hours made a point of Jamari mind go. Jamari sane alone go at the bubby moy and lure. I may sane alone at the bubby am. Man can a me gungo, me boyandra,
လို့တယ်အဲ့တော့ယောရှုနဲ့ကာလက်ကမှန်ကန်တဲ့မေကုန်မေးတယ်ဘာပြောလဲဆိုလို့ရှင်တို့ကငါတို့နဲ့အတူဖျားသခင်ရှိတယ်ဆိုရင်ငါတို့ကဒီလူတွေကိုအောင်းနိုင်ကောင်းတယ်တို့ရဲ့ mindset နဲ့ဖြစ်နိုင်နေဆိုရဲအမြင်နဲ့သူတို့ကိုယ်သူတို့မြင်တယ်အာမင်အသင်ကိုယ်သင်ဖြစ်နိုင်နေလို့မြင်မလားငါဘာမှနေလဲဆိုတာပဲတစ်ချိန်လုံးတွေးမလားရွေးချယ်ပါဒါသင်ကိုဘုရားသခင်ရွေးချယ်မှုပေးတယ်ကျွန်မသင်ကိုရွေးချယ်ပေးလို့မရအောင်သင်မေးတဲ့မေးခွန်းမှန်နေဆိုရင်မှန်ကန်တဲ့အပြေတော့သင်ဘဝထဲမှာရောက်လာလိမ့်မယ် အမေအဲ့တော့ဖရာသခင်အထဲမှာငါဘာဖြစ်နိုင်လဲဆိုတဲ့ရှာဖွေခြင်းကယုံကြည်ခြင်းအစပဲဖြစ်တယ်ဖရာသခင်အထဲမှာငါအောင်မြင်နိုင်နေဆိုရယ်သင်ရဲ့အထဲထဲမှာရှာဖွေတွေ့ရှိမိတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီမေကုန်းကိုသင်ထုတ်တယ်အဲ့ဒါကိုသင်ရှာဖွေတွေ့ရှိမိတယ်ဆိုရင်သင်ကယုံကြည်ခြင်းရှိလိမ့်မယ်ငါဖရာသခင်ရဲ့အထဲမှာအောင်မြင်နိုင်တယ်ဆိုရင်ယုံကြည်ခြင်းသင်ရဲ့အထဲကိုရောက်လာလိမ
Longa, Megon Tone, Jamaru Megonego, Jamaru Apibian Yali Shide, Jamaru Tweede, Jamaru Megon Tote Akama, Jamaru Sin Longa hijack Lochin Kayar, hijack Lochin Kayar, hijack so Jambi Sway the Lumubono, Jamaru the Zone the Cool Megon Topi, so Jamaru Sin Longa, and Megon Pieboyan Dra Duha, a low lower. Megon to cook, Jamari at a one lane, Jamari sing along, Arago, a cheap bean, I'm poyan, the two, a lolo yarore, Janari do medoire, Janari do malodo, or to a dee, Megon to a piego to tow yarore. A lolo, sing along him, hallelujah. I come a thing, Megon man at the demotation of winning or thingo, a chevian bede. Thingo, idea bede. Nabalo, Omni and I'm a laser, Megon, then told it. So, yeah, man can't if she then they'll yell at me. Then, Omni and I may kneel and then tell y'all, I live. Every come at them, have a bimele, Yomji jinga, and in a chine, a do lare. A come at them, Yomji jin, she a drajamlo, every idea then satin bureau, a count tape home up here. Amen. Hallelujah. Amen. A message, my knowledge is in a Yomji chin, the. I want, I believe, want, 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 believe, want, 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 Dine matin lojin, remember, Nepchen name matin lojin up, young one, and Fukang out than lojin on up in nine, eh? Ala, Debe me, Yongji jinga jaro, alumu maho. Umma be amis, then TVG. TVG day in a jonya the cooler, game of jonya. Car, yak beat a camera the mall, a yan tore, game of good, car sergeants yapiano, eele, mumwele, pinna pomun at jonya bia. I come a thin bite in a guise of your pillar bro. Then shall down dad. Nga every game only satchin like that. Era valley, I want nga lochin. The man out them want ma a song that dollar yard. Not a jonya the hotelare. A lad, a e jonya. Ha, tolly they come a jinny, my lansammy. Aim ya dory bums and mune, jonya ga yard. I come a dema. Desire the good tapular. Ah, I loge and like that. Ero, then I have a tomorrow came out at such and say pite, and a bidore come at the 8,000 say pite. That may make way. Lochinaga, lo pillara, maho. Lochina die, lo pillara mo. ATV let them pay like yo, the ayarimato, a like lo yar. Hola mobula. Tomorrow, below a bisasa, below by such and chin. Tomorrow, yell I lo yar. I want to be sicker, allowed strong, my people. And I got no umas was with the sergeant, me melted, and don't wear my pillow.
then long ya, macam mau pawa macam pelo, then malu dora lepas yang kampi tuan ni. Kalau I want surai Osaka, then yang datang tetapi mule, then yang UH mule, amnyaji, cinta mushi ni dia. Tapi macam I believe, I have faith, kalau kuat, then yang jijin si dia surai, yang jijin apa le surai, then aku letoi lusi ya. Yang jijin ni, lo jijin ni kuat jijin Arab. Yongji jinsura ka lo chen na be makaro. Yongji jinsura nga ya ang lo me. Nga ari ang miene po ma nga mataya go ya me. Upa ma piya me so ye. Then ari tibiu chi bire ka ma. Ramu go cha bira ne. Chachi mi po jang ne wenware. Sa pero jomong ne da jari thoba de tin sa sharo re. Era ba le so ro yongji jinsura de. Alu belo jomong shara yongji jin lo solo jin amma hobu yongji jin sura ga nyin ne ai nyin ne ya go let twi satin pi do lo saung chin phit da amen aro tin ye the ma phaya khin ga man kan ne twi khon mu system mo di saup pe jin ne number 1 a ne ne phaya khan tin go phit nai ne so re a twi myo shi si chin ne Ya, mama, pihak ni ni yari besin dah bi negatif tu besin dah biro, cium kongsi jen. Pihak ni ni sura senda pone pihak ni cuma rutuah si jen. Ini kama pihak ni, tapi seno wni no tengo yongji jen bilam. Yongji jen a tengo letui low sound zir. Tapi a teri mama bari letui low ya melazur ya, tapi seno wni no ga idea bilam pihak. Macam apa pihak kini lurego awmin zir kama, lurego kongsa zir kama, lurego app Great lo bila akama, aje ni lo biar ni bila mahabu idea lo bila apa sih? Biar mah God give idea, payah kini idea lo bila payah kimi sih? Then tamain lo biar ni tu pula melu cuma pure akama, belum yo pula zimale, payah kini then tamain lo biar ni zinane idea lo bila ime, esok cuma lo ye thoughts life ka ayah ini je, cuma lo tuai kamu seni ka tiko ini je, cuma lo bahari tuai ni le, belu tuai ni le, ayah me ini je bahari, then bahlo nai male, bahpsin nai male so mego melu sih, idea lo payah kini tengok bila ime, koro ya koro lo mewe, payah kini cuma tua, payah kini tu go labang ada cilom ni je le tu jam mulu, lo mewa poyan aja idea bila. Tu, sahaja biro tori bama apa ni mui belum yo mui amle sore idea, piakin tu ye tema tebi. Misi tengok le cuy wajin tu piakin idea ribeli me. Ayah dah inga idea liya ni besar apa cete. Tercint boleh ye na imposura. Tercint jang le, tanzan le nenge idea anene ayen lara. Inspiration tu ku ane ne, wenye no tengah ni biro lahap sih de. Atenoh tu ku awmian posurale, idea tension no wenye no tengah ni biro lahap sih de. Cudo ayali dia titili lo den tengah tengali me, ame titili dia dek awmian jie luwacat tochat de pih ne ya, ame, ero cemaru aje je, cemaru ye di nalong dahku. Yupa yong keng anglu yare nalong da. Yupa yong ni pye zong la po yandra. Payaad keng along lo lo yare nalong da. Pye kwen pi ba. Ame. Abraham go payaad kya. Shao toa lo. Nyeji te bian long go ji ba. Pyore akama. Abraham ga blo. Mienbiro tu ji ya da le su. Di nyeji ya nga atwa pse te. Nga atwa pse la me. Ame. Possible mindset ni cia. Ini tengah saden biro, aje ni dia guh cile kama. Ngaha awmian naine, lo nyame. Tapi lo ni apa ni? Jono ma pasal macam ni lo, jono pinya macam lo awmian mama hubabu. Eh asal tiga jadi yang jubahyo macam ni tu be. Eh asal tiga jadi yang yang jijim macam ni tu be. Jadi macam ni nari betul pion ni le, macam ni jauh ni betul senjata ni so, tapi yang jijin si le lu jubah si le, belum apa la nai mama ho, mekun tau dah mama ze, amen, tapi senjata ni am mama ze, buat macam bama macam si ni nama, macam ni deh lo senjata so yang pi la le, oh ma, yang orang kebab buat macam ye tan suram si. Iriya twin ni, di cawang ni, dia kan ni, beludia tau jaya.
Tapi jadam cina, luar yang kali sabar senja. Macam ni ye itu, tak belulung naik malay. Positive mindset ni, cina ang belulung ya malay. Bahama masih jendau ma, cina ang belulung ya malay lo ten senja le soye. Tengah, apa juga yang pihaknya tu yang bela me, pihaknya tu yang jijin bela me. Baru lo ya malay sura idea le. Bila macam ni, hau deh, tema penyanyi cina mesiu, hamet amuro sound jenis tu, tema yang memegang, koro cina awamnya ni amuro sound dia belop siapa mule, meja mah ada memegang, ame, cina macam pi naik mau, belop pi naik mal eh, so erah mew meja sokri ten senjara bumbamah, meja memegang, positive mindset ni meja me, koro cina awamnya amuro sound dia belop pi naik mule. Guru jono amin esibai longan sendiri ablu pihnai malay. Amin. Impossible mindset ni mere suye. Biarkan tengok, ini mah idea bela lim. Saatin pula belum mahu amin esibai longan sendiri apa belum mati yam le, belum jadi yam le, belum lusang yam le. Biarkan saatin mesti pun biarlah mah pihde. Hallelujah, Hallelujah. Cuma ya tetap malay. Biarkan cuma o. Pichin ni atau jamulu, Yongji ni atau jamulu, cuma aku cuma mega cheche, tengok siapa melu, piah cuma juba yang biri kama cuma lekhan ni, cuma Yongji ni piah yang biri guru, cuma belu loya mule, cuma arab yang biri, cuma apa ni aje mesti bau, cuma oh kalibeh si badi ni, cuma atas session ni masa biru tengok siapa lu de, guru cuma ngai badi ni, sabi cuma apa pihon pihon me soye. Di idea tu cuma yala mama, ho, belum loya mili sura ni la ni, belum loya mili sura ni amari, cuma ti la mama, ho bukir de. Ye je yang mesui, mana mego, mana dua kamu pungzanga, tigo ye je. Bahama masih ye nama, tapi mana zua mego thote de, mana zua senjata de, soye masih dari dia ni si lah boleh jual, payah kan tengok lampir alam, payah kan tengok idea belam, payah kan tengok bete belam, Hallelujah, Amin. Payah kan tiap senin jengu cuma ru sharp payah me, loka yang macam senin hari ya, payah kan tiap ma senin je si hari ibe, loka cuma senin mu, dah zaman tengok lura, loka cuma macam senin ni ada zaman lu payah ko tiri tengok lura. Loga jia mpye nai mung piore yare go Pye aung lo me Tamai te go ye me Yupa yon ne Chire lure Da jang mo lo lo ra Mo yon tene jima lo zia jang shima mo Aalong tu a tu lo lo pye la ma po Aalong a pye nai chi shire hao be jima lo me so yin Blo lo tamai te go ye re du pye la ma le Blo lo yupa yon ne toare du pye la ma le Ma cha ma mei su yupa yon shire lure ya Pak Wenjen, abang leh usang lapir. You bayang sih lu yang nyusah degu, abang leh usang lapir. Amin. Erat cuma ro saatan biro alongo, you bayang he tuarik duri. Pipo yang dua, abang jene, pinaing de sore dua gu dua biro. Dan seno wenjeno payah dekini pun dia cedegu. Yongji jene lekan. Tuaya aku, alamu abe jenah pade, tokama payah kentangan ni lara ideas de, jubayong ni, lusame niya mari, ya sila ma pade, tengen tetama, payah kentamain teku, jizire ludiya pade, atom piwa zilo cuma sudang be, alam juga sudang jaya, payah kentama cuma re atetau sakaya, payah kentono cuma aku, jubayong ni tuare tu pade siwa. Jubayong ni, Yongji jene lah kanai ni tu pesiswa. Yong Jubayong ni, apa? Tadi mula dekat, tapi mindset dekoh jenai ni tu pesiswa. Alam aja gua sakaya.